Anăn mông anei kâo bơni kơ bi pang mĭt wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei kơ mei kiăng pơdah đĭ, pơdŭng đĭ hăng tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi hdĭp Yuăn. Ñu mŭt tơma mơ̆ng ană ƀuôn sang čar Kmar lăn tăp ngư tơdih. Yua anăn hă anei hiưm pă lĕ. Kŭ lăn ala, leh dơ̆ng mă khua hma leh tăt năng djŭ mơ̆ng hma ta, leh ñu ngă angin hăng kuăt, tơlơi yua angin hăng điện, kuăt yŏ ñu yua anăn. Yua anăn tơlơi anei hă anei lu kơ ană ƀuôn sang mnuih mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ lu tơ rŭng răng yua dah kơ ñu ƀu mâo brei prăk tơ gơ̆ ôh. Leh dơ̆ng djŭ mơ̆ng hma kơ đa lĕ 5 sao đa 1 héc. Leh dơ̆ng tui hlue hăng hma gơ̆. Ñu pơdơ̆ng pia anăn trŭ ñu anăn, kmeh ñu anăn, bă hră kơ hma juă phŭn blang juă ƀing kyâo ptâo gơ̆ đa phŭn hạt điều gơ̆, đa tiu, đa cà phê, lu mta yơh mĭt wa. Yua anăn mei brei ih ƀuh lăng video anei. Kơ ih thâo krăn kơ tơlơi hdĭp knŭk kna Yuăn. Anăn ih lĕ bi pang bruă kơ tơlơi anei, ih ƀuh tơ ñu kdơ̆ng anei, mei brei ih ƀuh bi pang ană ƀuôn sang mâo quay video anei, dah brei bi pang ih ƀuh mĭt wa, kơ tơlơi hdĭp mdră ñu ngă djŏ hlĕ. Leh dơ̆ng dŭm arăng či mă bruă tơ ñu anei, ñu prăp. Anăn mei brei ih lăng. Điện lăng, ñu lĕ pia anăn kuăt anei. Điện kuăt anei, mơ̆ng kuăt yŏ ñu yua anei. Em cầm gậy quấn kia. Đi theo giấy á. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh yơh, kơ bi pang kơ tơlơi ñu mă bruă, leh dơ̆ng hlâo ñu ngă ñu ƀu kiăng tơña kơ ană ƀuôn sang ôh. Samơ̆ ñu lĕ hiưm pă ñu lĕ. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, samơ̆ pă ñu mơh kơ tơlơi anei. Ñu brei dân kiểm tra mơh, bi pang bruă ñu thông qua, dah kơ ană ƀuôn sang mơh. Yua anăn mei ƀuh bi pang tơlơi anei mĭt wa, mei pơdah video anei brei ih dlăng, pơñen thâo klă bi pang hdră knŭk kna Đảng Cộng sản Việt Nam anei, ñu ngă kơ ană ƀuôn pla, bi pla kơ ta. Yua anăn mei pơdah đĭ pơdŭng đĭ nao grăp hrei mông, kiăng kơ ih ƀuh, anei kơ ană ƀuôn sang. Čư̆ čan, plei pla ta, kyâo ptâo leh dơ̆ng mơ̆ng đang cà phê, đang tiu. Ñu mâo lui, sam ta lĕ. Yua anăn mĭt wa, tơlơi anei ta ƀuh, lu ta kơ lăn ala, ƀing Yuăn lĕ. Hăng tơlơi rŭng răng, leh ană ƀuôn sang ta rơngŭt hnĭng, čŏk hia lĕ ƀuh mâo lăn ala yơh. Anăn. Ƀuh yơh, ƀing ñu nao kŏ mơ̆ng plei. Kyâo ptâo anei, ih dlăng. Đa djŏ kyâo tiu arăng đa. Anăn anei djŏ ƀơ̆ng hma arăng lĕ ñu nao ƀuh mâo tơña plei pla hlâo, tui hlue ñu kiăng ngă. Ñu lăng ană ƀuôn sang ƀuh mâo tơlơi tui sam ta lĕ kơ ôh ñu ngă mĭt wa. Ih dlăng yơh. Anăn anei bi pang kơ tơlơi anei hiưm pă pran jua kơ ană ƀuôn sang čư̆ čan mâo tơlơi rơngŭt mơh. Ƀiădah hiưm pă. Tơdah ƀing ih ta ƀu kiăng pơhiăp, ta ƀu kiăng lĕ, ta ƀu kdŏng hiưm pă tơlơi hdĭp kơ ană čư̆ čan ta sơrơi dơi. Ih ƀuh yơh. Anăn ară anei ƀing Yuăn, tŭ djŏ hma Yuăn, Yuăn anei nao, pơ ană čri pê ta ƀu kiăng nao. Anăn tŭ truh hma čri pê ta hiưm pă ta ƀuh. Yua anăn mĭt wa, tơlơi ta ƀuôn, tơlơi lu mta ană ƀuôn sang djă tlŏ, krăp leh ƀing tơpul. Yuăn nao kŏ, ƀing công ty anei, công ty nao pia. Kuăt yŏ anei, mơ̆ng krah hma. Leh čŏng tiu, čŏng cà phê, đa kyâo sầu riêng gơ̆ đa mĭt wa. Anei ƀuh leh, bi pang bruă kơ ñu ngă. Yua anăn tơlơi anei mă mơ̆ng tơlơi anei yơh, mơ̆ng anei pơnăp. Ană ƀuôn sang mâo tơña, leh dơ̆ng wăt kơ ƀing Yuăn. Ñu či mâo tơlơi rŭng prŏng pơnăp mĭt wa. Tơdah knŭk kna Yuăn anei ñu ƀu thâo plih ôh. Yua anăn. Anh có tốn cơm ba mẹ à? Ih mơ̆ ih mĭt wa. Ba mẹ đẻ cho đau. Ƀuh yơh. Yuăn ñu lĕ đi bán nước hại dân, ih ƀuh yơh. Arăng Yuăn ñu anăn, ƀuh mơh. Čri ta sŏng hiăp mơh, čri ta khĭn hiăp ôh mĭt wa, ih dlăng yơh. Anih lăn Tây Nguyên ta anei. Cởi khẩu trang ra mà nói. Đúng rồi, để dùng cái mặt vào đây luôn. Để xem còn con nào dám lấy không? Ih ƀuh, ñu bi păng kơ tlei anei lĕ bi ñu sŏng hiăp ktang leh dơ̆ng hăng tlei pŭm ong kơ jih ñu. Yua dah bi ñu jing mnuih ƀu mâo hiam ôh mă bruă asâo Yuăn. Leh dơ̆ng hiu djă lŏ huĭ mnuih ană ƀuôn sang nao. Leh dơ̆ng tơpul diñu ñu yua ƀing yap xã hội đen anei. Nao kŏ, nao pư̆, nao găn đăm yơh, bi păng bruă ngă, ñu ngă. Tlei anei mĭt wa. Anăn tlei anei tŭm klŭm, mei brei ih ƀuh anei lĕ, hiưm pă tlei pơmĭn. Ñu kdih ñu tlưh yua arăng blah ñu hă. Ƀiădah ñu tlưh yua kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô mĭt wa. Ih ƀuh yơh mĭt wa. Anăn mă kâo pơkiaŏ hơbiă brei ih ƀuh lăng tlei video anei. Ñu nao. Đây. Đẹp trai thì quay. Ê, mĭt wa, lăng yơh. Cái nhỏ nữa. Anăn mĭt wa, ih ƀuh leh bi păng ñu ngă kơ tlei anei hiưm pă, ƀing Yuăn ñu lĕ ƀing Yuăn kdơ̆ng hăng tlei lu mta. Mẹ, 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 đi vô đây mẹ, đi vô đây. Ƀuh yơh. Quay đi, quay đi. Ƀing anei ñu yua ƀing mnuih công nhân djă klŏ nao taih ană ƀuôn sang tăm ñu mĭt wa. Của người dân á. Này. Anei, ñu pčăm ñu mĭt wa, ih dlăng yơh. Công an đâu rồi? Tơ ƀuh công an, công an hrăm tơ ñu leh mĭt wa. Ñu tŭ prăk công an leh. Thôi rồi, bác Hùng. Đấy bác, tôi là dân, nhiều khi dân tán quảng người Trung Quốc. Mẹ cạnh như mẹ. Anăn wăt mnuih Trung Quốc mơh nao anei ƀuh yơh. Thuê wăt mnuih Trung Quốc nao mŭt blam. Brei ngă kơ ană ƀuôn sang, ih ƀuh yơh. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei hiưm pă lĕ, ñu lĕ, tui ñu lĕ, chống Trung Quốc ñu lĕ, xâm lược xâm lăng hiưm pă ñu yơh. Knŭk kna pô ŭn tăm yơh brei ƀing mnuih Trung Quốc nao mŭt blam, leh dơ̆ng mă ngă quạt gió, điện năng lượng mặt trời quạt gió. Leh pia hlei dah mâo sang plei pla dah mă kdơ̆ng hăng ñu. Hiưm pă, ñu taih ñu mâo tlei tui ñu, tui hluê ñu ngă. Yua anei ayŏng adei. Bắt buộc thi công à? Có thằng chạy máu rồi. Có thằng chạy máu đầu rồi. Quân công ty á. Quân cán bộ, nổ bom xăng mà hắn bỏ trong kia. Snăn ih ƀuh mĭt wa, yơh ñu pčăm hŏng anei mâo leh sa čô ruă, ka kŏ leh ñu pčăm, yua dah kơ yua dah leh yua kơ trŭ, anăn kmeh, điện gió anăn, yua quạt gió anăn. Anei ană plei hŏng công ty anei. Ñu pơsua leh dơ̆ng, ƀing công ty leh ñu mâo công ty Trung Quốc. Nao dăng klei leh dơ̆ng juă pih đang cà phê tiêu lu hma kơ ană ƀuôn sang. Nhớ mọi người chia sẻ cho em nha. Ui, ăn hụt á. Cái này lại đã ăn hụt rồi. Nhờ mọi người chia sẻ nha. Đấy, đang lấy cây, đang hấp dẫn đây này. Mẹ, tránh ra mẹ ơi. Anih anei lĕ mĭt wa, ƀơi anih ñu iâu anăn, Đăk Rung, Đăk Song, Đăk Nông. Čăm hlăm klŏ anei ƀuh yơh. Sua anăn mĭt wa ih ƀuh. Yua kơ lăn ala hăng ană ƀuôn sang công ty. Anăn ta ƀuh tlei anei lu mta bi păng kơ bruă kơ ñu ngă anei, ñu ƀu găl hŏng tlei bhiăn kơ ană mnuih mĭt wa. Rã luôn này, dân ăn rã này. Đó, ană ƀuôn sang kơ čăm anei. Đừng có lên, đừng có lên. Không có gây hết á. Đừng có làm bậy khổ hết. Anh lại nói ană ƀuôn sang, ñu ƀu dơ̆ng yơh. Čăm anei. Anăn công ty hăng ană ƀuôn sang lĕ dưi, công ty lĕ ñu mâo quyền lực, ñu mâo prăk, ñu tuh kơ knŭk kna. Knŭk kna yơh brei ƀing anei nao nao čăm hăng ană plei pla ƀuôn sang. Leh dŏng hăng lăn ala tơgơ̆. Mĭt wa, ih dlăng yơh. Nhờ mọi người chia sẻ giúp em với. Anăn mơi dôk pơdah video anei lĕ, pơdah yuăn pia trực tiếp. Brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Bi păng hdră ta čŭng ngă. Anăn yơh dê. Msĕ anăn mĭt wa, anăn mông anei mơi bơni kơ bi păng ih dlăng kơ lŏ video ih ƀuh leh, mâo anih gah ñu yap, tại Đăk Rung, Đăk Song, Đăk Nông. Mâo tlei rŭng răng hŏng lăn ala knŭk kna, leh dơ̆ng wăt ƀing công ty ñu ba ñu, ñu iâu kuat yŏ anăn. Kiăng mdơ̆ng djŏ hma arăng, dlei arăng, leh dơ̆ng kyâo ptâo arăng, ñu mâo bồi thường thỏa đáng ôh. Leh dơ̆ng tăp năng ñu mă trăng tăp ƀuh mâo brei ană ƀuôn sang plei pla gơ̆. Mâo lŏ yua ôh lăn gơ̆ đa 5 sào, đa 1 héc, djŏ klei điện ñu lĕ, gŏng ñu anăn yua anăn anei ană ƀuôn sang rŭng răng prŏng pơmă mĭt wa, tui ih ƀuh anei kâo pơdah rup anei. Anei ƀuh mĭt wa, kơ tlei anei. Anăn mơi brei ih ƀuh klă leh thâo pơñen kơ ană ƀuôn, Yuăn hăng mnuih ƀuôn sang knŭk kna lĕ mâo tlei rŭng răng prŏng. Alum kkuh bni bi bang ayŏng adei plei pla ƀuôn sang ih grăp dlăng kơ tlei video kâo mei pdah anei lĕ, mâo klei rŭng hăng klei Yuăn ƀing gah anih tlâo tpul, ñu iêu Đăk Rung, Đăk Song, Đăk Nông, kơ lăn ala kơ knŭk kna ngă. Brei kơ công ty Trung Quốc, công ty Trung Quốc ba nao mơ̆ng lăn, mơ̆ng ƀuôn sang, ƀuôn sang plei pla ta pô. Bni bi bang mơ̆ng mnĭt mông mei pđung đi dơ̆ng, klei pơhing grăp drei mông, bni bi bang. Đi ra đi mua cho anh.